Pathen ka Lal nunnem, masanga pat eipui. Ima hilou neidom sangin, hichan chan a neipui. Khatvei kom le neipui hui dan, hethem lou hijong leng, na phatna ho kei a dingin, pon bangin neisilpi. Neipui hui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jiteng, gel in alhing jou poi. Ipi kahim akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, o ka Pathen, neipui huina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suboi jin, khatvei vei le lam hahsa a. Tuni ka dinna mun hi in thah kisa thah ahin, hiche in min hi Friend Me Cottage akitin, tuni khoa hi hiche in hi lutna kinei ding ahin. Tuni kho hi tarik 7 May 2021. Tuni khoa hi hiche in hi hondohna kinei ding ahitai. Amun hi Jikhonom hin phat hi pung 1 chat le hin phat program patna kinei ding ahin. Hiche ipau ka koma tou hi tuni khoa in thensona nei ding Reverend Pilar Pausei Haokip, KBC Gambih number 11na pastor pa ahi. Tunia in neipa hi ka vei langa toupa hin Pu M Haokip akitin. Ama hi tutua hi Hangsunga jong Sayu kitia hi president apu ahin, hiche hi tuni ama in hi thensona kinei ding ahi. Chule ka jin lang pa Nehulun ahin, ama hi tunia dinga insung bepa ahi. Chule hilaiya tou ponve asan vetnu hi in neinu, Nu Hatneo ahin. Abana tou hi achanu hon, chanu Rebecca Haokip ahin, lukhuh khuh hi. Chule abana tou khu Nu Hoineo, benu ahi. In neipa hi thudoh themkhat kanei ding ahi. Hiche in hi nikho ijat momo nahin sahdoh am? Nin seipeh uvin lang, chule na insah sunga hi tutu taria hi dangka ijat nasuhlut ta am? Hiche hi nin seipeh le chun kipa um inte. In hi January 27 tila chu kana pat u ahin. Tuta di dinmun a hi 3 months tabang hi kitong ahitai. Hichea hin phat asao jeh ham, ipi ti jeh ham vang kahepon, expenditure jong hi asangin, iga sei jingin 7, 8 lakhs ho tabang hi tuchan a hi lut ahite. 8 lakhs ho tabang. Tuhin bepa thudoh khat nei u hitin. Ale, tuni khoa na bepa in hitabang in nomtah ahin sahna chunga hin na kipa tei ding ginchat ahin na. Na kipana thu themkhat hin sei le chun kanom e. Kipa um e ti kava sei ding um hi. Ajeh chu khosunga chutabang in jong hi lam jong kilam khalou, koima jong atundoh khalou ahin, ama amasapen ahi jeh in kakipah e. Kipa um e, achaina dingin thudoh khat hin nei veng kating, in neipa hi. In hi kavetna hile, kei jong hi kalunglhai mama jingin na. Ilhangsung uva hi kavetna hile, asa jou ding haosa ho tamtah in jong hitabang chenna ding, gina ding mun hi ilhang uva hin in nomtah hiche tabang ho hi akisadoh naipon. Hiche in hi vetna hile, noi langa khu ikum didi le tar jong akipha in, ceiling ho jong mat thet thet in, abonin pura pakka ceiling in akithah min, in kisem dan, in kisah dan ho. Chule tuni khoa in kilhoh lut pan hijongle thil le lo ho kimset nalai ahin. Tunia area minpu khat, mipa, area mipa khat hina dola chu a in toh hin kilom mama kasa tan, kakipapi mama jingin. Ahile, haosa asa jou ding hihen lang, asa lel ding lang, haosa asa nom tamtah in jong ilhang sunga hitabang in asah nailou hi, nangin ipi lunggel le ipi lungtup nei mong mong a ilhang sung uva hi hitabanga chenmun gimun hi kilom tah le thupi tah hi nahin gon ham, na lunggel khat um tei dingin kagingchan, hiche hi Themkhat nin seipeh le chun kipa um inte. Lunggel hi gasei dingin tampi aumin hijongle, tamtah jong hin seidan kating, kaseidoh nom pen chu khantouna iti pau hi kaseidoh nom in. Khantouna hi ihet ma bangin ilhang sung u, iveng sung u, ikhosung iveng sung khantouna ding hi midang koimacha mopohna hipon, lhang sunga cheng ho jouse haosa hen lang khomi hijongle, in hoi in pha ilam uva ahile ilhang sung u khantou kipatna khat ahin. Hijeh chun khantouna kiti hi min eipeh diu ahipon, eimaho a kona, eimaho ability a kona, eimaho hitheina a kona ipohdoh teng u ilhang sung hi khangtou ding ahi. Anina a, kapenna, kaneo a patna, kahung seilitna, kahung khanlitna mun kangailut vetsahna a, kho le veng, jemhoina aning khat beh a kapan kha jong nati, kalunggel kangaidan um jeh a chu hitia hi kahin gon ahi, kakipah e. Kipa um e, hiche tobang donbutna chu ahin sei ding, mipi hon ihet diu kanop jeh a chu question chu kahin doh ahin. Chomcha inneinu toh, innei teni toh, bepa toh ikihoulimnau chan chu nachai taute. Lhahsamna nei bong jing, nakhut hanin eipui jingin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipuihui hi, naphatna jal ahi. Insa a Pakai apan lou le, insa hon panna bei a asah u ahin, khopi ngah jong Pakai pan lou le, kho ngah ho mohseh a jan a khovah ahiuve. Athuteng simnauva kona tuni pana ngailhah houbung mithengte a ding Pathen phattheiboh ve cheh tahen. In kiti hi neo le len le athah kiti poupou hi phatecha lut ding ahi atiuvin. Israel te khang a jong Deuteronomy lam chu ivet na hile, mi khat in in asah a, alut lou a, ahi a chu ama chu galgam a kon a, hitobang a chu galgam a chu louna bang anei a le, hiche in thah kisa, lou thah kisa chu mi dinga kilut ding ahitai, hiche pa, hiche nu dinga chu kilut lou ding ahi. Ahi deh in Israel te khang a hin gal tulai bang in gal ahat in, hia chu number kiti hi kisimna ahin, an sona mi kon ding ti ho hi um jing jing in, aphung aphung khai a hitobang ho chu ana um jing jing in, in le lou asah ahile hichepa chun alut angai ti ahi nei. Hiche banga chu tu chunga jong isopipau Manglun le Tinnu in hitobanga chu Hatneo in hitobang in loupi tah khat ahin sah lhon a, nalhachapu toh Pakai angsunga lut thei dinga ahin boldoh lhon chunga hin sum le pai sana dang dang kaneipan ahin hop lhon a, tunia hiche Jikhonom houbung mite lah a in thah lou thah khat ilut thei uva nin ti u chu kei jong kakipah in, nangho jal Pathen kathangvah e. Amen. Keima kotkhah bula kading e. Mi khat touvin kot akiu ahile keima kasunglhah a, chuteng le eihon ahile keima jong kasunglhah ma, chuteng kaneh khom diu ahi ati. Taona hin mang kate. Loupina le jangaina dimset, phattheina chamkim kamu nau hingjing tonsot Pathen, kakipah behseh uvin kipa thu kasei, namin loupi kathangvah uve. Mipa khat na inchen louchen ana jil a kasopipau Lulun Manglun in insung mite toh lhagao tahsa in kinoichona ding le maicham mun khat ahin kisemdoh in, tunin houbung mithengte jong kakipapi uvin, tohna le thamna a jong khutsuh kengsuh ima chamlou hel a, alut ni chan geiya nangman nahin puihoina chunga ijakai ka ijakai uva nahung pen jeh in nangma kathangvah uvin ahi. Chuti ahi chun chun Pathen, hiche in hi nangma hung busan lang, nangma hung lamkai lang, nangma loupi kiphondoh na ding le kin loupi tahtah kibolna in hung hi dinga, nakhut thenga lhandoh puma Jesu mina katao ahi. Amen. Keima Reverend P.P. Haokip in tuni sunkim pung 1 don tah hi sopi Manglun in in thah lou thah ahin lamto kilhon a, hitobanga chu tuna hi hiche in kot hi Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina tuni a hi katdoh le lhandohna kanei tan ahi. Lut u hitin asunga, touna kido tou tin asunga taona maicham khat sem u hite. Kitouna thei cha hung tou hitin, Pakai angsunga hiche maicham hi pan kineu bol paipai u hitin. Tunia Pakai angsunga Bible chang isim be nom khat um chu hin simdoh kit ing kate. Hebrai mite henga lekhathot in ipi asei em itile, hitin asei in ahi. Bung 3 chang 4 laitah chu ivet na hile, in jouse chu mi khat cheh sahdoh ahi cheh e, ahi cheh in, ahin ima jouse sadohpa chu Pakai Pathen ahi. Athutheng simdohna uva kona thuneipan angailha houbung mite a dingin phatthei boh be cheh hen. Hichea sei hi gil kasan, in khat cheh hi mi khat cheh in asah ahi, ati ahi. Ahin ima jouse sadohpa hi van le leiset sempa Pakai Pathen ahi, ati a kicheh lheh jengin, chesanga ga lele ding um tapon, pumthina thengset a seidoh ahitah jeh chun, eiho hin hiche Jikhonom a hin in 22 le something icheng uvin, Hichong chu mi pakhat cheh in asah ahi. Ahin vannoi leiset a in hijat a lakh a crore a billion kisapa hi hoiya kon ham itile, Pathen in miho chu asem a, miho chun hiche chen chu akisah ahile, ima jouse kisadoh ahi, ti hi alah thei hi. Chuteng le aman van asem in, twikhanglen asem in, chuteng le leiset jong asem in, nang le keima jong eisem in ahile, ama hi ijakai eisem pau ahi ti hi akichih in ahi. Hiti hijeh a chu kapan aseina chu ipi ham itile, mipa khat in hi, in mong mong hi phatah a kavetna kahile, in khat a in kisadoh ding jat ni, mi khat in sah ding jat ni, in sagi ahi ati hi. Mi khat khat in sagi sahdoh ngai. Hichu ipi ham katile, agil ahin, voh agil ahin, inpi, agil, vohcha, bong, chuteng le thing, chuteng le sumbuh. Hiti chu sim do do le sagi hi kamse kam sah ding na me. Meilhei mamang sang koi ti kha de kisa le get lakh kisa. Hiche teng chu le akidoh ding bep sin ahi. Ati banga hi tuna hi, hiche inpi hung hin pen, maicham semna, chuteng le ama lenggam a dinga, chate naote insung minu mipa, lhagao tahsa vaihomna bang hung hin pen. Ahi de, sopi manu na dinga hi ipi hung ngai kit ham itile, hilai a hi ama Joshua dinmun, Abraham dinmun, chuteng le Mose dinmun. Mose hi vet teng le lhagao tahsa vaihom ahi, ti imu thei uvin ahi. Amite a dingin amaho ahi khat lou diu va le, van a um kamin chu sumang tan ti chan gei a pohnatna nei. Hitabanga chu leiset a jong vaihom pa. Chuteng le vangam thu jong mipa kingaidan chu Abraham a kimu, chuteng le Joshua a kimu ne. Joshua didi hi i asei ji teng le ama in Moria lhanga chutabang tah chu achapa apui a maicham thilto apehdoh jing le, achapan kiningchang lou thu adong in ahile, ama jong vana kona Pathen ahetsah mama in a, aman hin amaicham ding hin kingaito nante ati le hi. Hitabang chun Pathen a Joshua ipi asei kit ham itile, Joshua didi hi pate a dinga phapen tah chu, kei le ka insung miten Pakai kin jeng bou kabol diu ahitai. Amor mite Pathen nahou diu ham, lim semthu Pathen nahou diu ham, kilhen jeng uvin. Hiti kisei jaja lou hel nahiu le, keiho vang chu set apart, achom beh a kap diu, ka insung mite le keihon Pakai kin jeng bou kabol diu ahi. Nabol nom nom kibol tauvin ati jeng ahi. Hiche banga chu iga vetna hile, tulai a Meitei hon jilhoumi kallo atiuve, indigenous ho hi huh uvin ati ne. Pathen in ama pen ipi ama pen ham itile, lim semthu kihou kiti Pathen ama ama ahi ne. Old Testament lang ivetna le, hijeh chun lim semthu hou hih uvin, na Pathen u kei kahi ati jeng in ahi. Israel te koma napi napu teu Pathen kei kahi me ati jeng in ahi. Hiche Pathen hingjing tonsot Pathen chu eiho Pathen ahi. Amahon ipi bol uvam itile, tua hi Meitei ho jong Kopura khun lai kahou ding ahi, thingko songko kahouna mun atiuva. Hiti tiu ta jong jong le aman thah diu hi akimamu ham ta kalah kan jong le. Pathen dihtah akimu louva Jesu Christa lampi thutah hinna chu akimu lou le aman lou ma uva koi ba mang ding um. Hita chu um ding ahi ti jong chu hetlou, seidoh lou thil khoh khat ahi. Milim semthu thu akisei teng le, eihon naman thah diu ahi kiti lou, amahon kaman diu ahitai ti le, akimamu hi chu, akimamu vang kiledoh uva hingjing tonsot Pathen akihou jong le avangphat nantin, ahetdoh lou beh uva thingpong songpong pou, ahita maning mamang sanggoi pou a semthu Pathen ahi ti hou hou le mangthah lou le, chumi chu manthah lou le koi ba mangthah ding ti Bible dungjuiyin hangsan tah in kasei nom. Hiti jeh chun tuna hi Joshua in asei banga chu insung uva hi, kei le ka insung miten hingjing tonsot Pathen kin jeng bou kabol diu ahitai. Tulai in iji cha jong kithunun jouse soh. Joshua sei hi very, very challenging message khat in kangaito. Eiho vang chuti kisei ngam. Kati hi kei hin hingjing Pathen na katoh ding ahi bou ti ding. Ka insung mite as a whole, household a chu kisei ngam behseh na dam ti ho jong kihel u tin. Tuni hin hiche insunga, tuni hin anu lang kei a kisei le, kei dinga hi Mangkholun jong hi katupa hung hi ding ahi. Sanchung Silpi sungkon ahi hin. Sah langa sah hon lou chu kana pun a thim thim in agil khet kahet kit le ching hon e kati kit in. Tichun timi umna hi kihol a. U le nao sopi sanggam toh chen khom thei a maicham i kisem thei a lungmong lhamong a i tonsot mun ding. Min cheh mathon mathon sa jongle i hoa ding a i chu bang i hai sei jou lou ahi ta le. I pu i pa mong mong sung in i in jong athupi sah pon khun lhong in ati kei bou ve. Ka nun jong na pa toh ka kichen a pen a kei khun lhong in a hung cheng peh ka hin. Tulin a ka cheng kha pon. Hichun ka thang atom in, Sachih langa ka gachen, ka pute koma lot li kan kiahna kan poulhah ken asei tol a, ka pa thi jou a chu ka inu chu chat vei phat na chu, gangtah a hiche in chu ka sahpeh a, khun lhung chunga ka thisah a kihong ka lung alhai in na. Hiche ho chu itoh a hi kilunglhai ahi, itoh khel a hi kilungkim lou ahi, ti ahi. Tuja ni mu leu chun na mang jong kikap lah lan tin. Nidang a sang sang a chu hung nop thei ta nei. Ti ho chu mihem hi kinepnan hinkho hepui chu na. In lung tai bol lam lam a nat no le lou ahile, i ju nong lunglhai lou, jong kilunglhai lou, chate jong lunglhai lou. Tu hi, i va vang chu khun lhung. Khun lhung chu hi dam jong um ahin. I va ding a hiche, atehpi lou khat thil ahi bou e, tin lau hitin. Tuni ni pipi jong le Pakai angsunga, hiche maicham thilto i pa jouse, lhandohna, kin thempu kin hin chaidoh kating ajo teng le, conduct pu het ding ken, aban ban a dang dang ho sei ding bol ding kibol uvin tin. Tulai hi ipi ham, 12 tiu chu sun kim chan hi, numa na len thei diu, sun kim jou jou le na potdoh thei lou diu heta, i neo la chapang ho, kot i kha khum va hung potdoh na va va tang hui ti dan va hi, government ho ni ho hi. Nang doh le na keng kivi de ti dan ahi bol uvin. Kei jong hi ka chi ngel le chun, Kanan veng la ka kithim gu lut, ka kithim gu tho lou le hin. Mun khat na i gap gep sit kit diu hin. Chu valan ka thang ka kihe ne ti dan ahi chi ti hung ngai di dan ahin. Amaho se jong phamo ahi pon tulai hi Doctor Holngam i kumpi pau athi tan. Aman, ya ni khat vei ni, nidan 5 le minute 10 ni ahi dalhah u ahin. Mi jouse kilungling lauvin. Ama thi a tah a kon hin Covid jong hi kichat hung um jep in. Nidang a chu ampui tia kila ahi ne. Ame tin lau te khat te ho. Chuteng le, ama in a um Jangkho Hao kiti khat jong hi tuni jingkah a thi kit. Tuni a hospital pu de tiu le. Khovah kun langa chu beimen a. Ama chu eiho houbung mama. L Chayang Baptist Church. Ama chu keiho mama ahin. Chayang kiti jong Gambih number 2 a houbung lingloi tah khat ahin. Kum khat jong hiche lai mun a chun assembly a mi hiti chu ahin. Ama chu athi. Mi hon suspicion anei na ahin, in neipa jong athi, an a umpa jong athi ta ahile ti chu asei uvin, kichat melse tah jong asei uvin, abang loi ipi ham asei uvin ti khat jong chu hinante. Hiti ho chu amin ahi. Ahile, i vel uva hi dammo veisetna tamtah ho hi Pathen lung i toh lou nau jeh ham ipi ti ham vannoi leiset hi. Phat khat na chu tui sang len a suhmang hi. Tua hi ipi a bol got ham ti chu kihe kit pon. I kisah i kium dan u hi Pathen lung tun chat chat jong ahi pon. Eiho khat bon kile son in i veilih jo jong kile veilih kit nom ding. Hitabang a hi vannoi leiset khen gitlouna chonsetna chu sang ahi tah jeh chun. Tuni ni hiche ka tupa Vanglun le an neipi chate hon damlai sunga ka vetna ka hele ji khonung ma dinga hi ahoi pen hi ding ahin. Chua kona hi Pu Het Diken jong hin hichepa sanga hi itobang khat kisa dem ti ho jong gel khen te ti jong ka lungin ka gel hen in. Ahoi ahoi le aphalam ahi tai kite nu hi khantou machal ahin. Anem lang lang gou chu thil kho ahin. Hiti ahi jeh chun aphalam ahi kite diu. Chuteng le hiche in le lou a kona hi Pathen lenggam lungmong lhamong a theina ding uva na lunggot bang tah chun Pakai a na lung hin pelut uvin lang keiman tunin hiche maicham thilto hi taopehna lhandoh hen ning kati le. Oh. Tao hite. Loupina le jangaina dimset kahung kondoh nau ka lelhun na kit diu. Khangluite kingaina khangthahte ka kinepnau ka Pau Pathen. Kinepna in mihem hinkho apui e kiti bangin tunin Ka sopi pau, ka tu pau, ka nao pau, Lulun le insung mite hon sum le pai sana dangka nasan tuni hin in pha lou pha khat ahin kilamdoh thei uvin ahile, houbung miten jong ka kipapi uvin, na mite kipana hin nang jong na kipah e ti hi ka he uvin ahile, hiche in hin tungdoh a Lulun insung mite jal in kipa thu ka sei, na min loupi ka thangvah uve. Hiche insung hi na lungmonna lhagao, na hepina lhagao, houtu houcham lungmon lhamonna kipana chamkim. Hiche insunga Christ is the head of this house. Hiche insunga hi Christa chu alubuh ahi, tia Joshua bou chu kei le ka insung miten tia hung pao thei a umna diuvin tuni hin maicham thilto amahon jong ahin to uvin. Chuteng le u le nao sopi sanggam in jong ahin to uvin. Hichea thilto maicham, chuteng le kipana thilpeh ho hi tunin ahung lut jung jung in ahile, ahin choi a ahin to ho jal in kipa thu ka sei uvin, na henga amaho jal in na min loupi ka thangvah uvin ahi. Hiche maicham thilto ho hi insung mite a dinga na lenggam hin jotna dinga lamjenna le, chuteng le na chate a hi damna hi selna dinga, chutobanga chu maicham thilto hi gimnamtoh a nei sanpeh uva, hiche insung hi tuna taona ka pen u hin, damsunga dinga, O Pathen, nangma loupi kiphonna le nangma gin le jana umna ding le, hingjing tonsot Pathen Jesu Christa, kei hi lampi, thutah chule hinna kahi. Kei a chelou chu koiman van le lei twikhanglen sempa a koma lhung thei poi, kiti banga tuna hiche insunga kona hi na lenggam minu mipa hon chate naote toh kipah le thanom a na lenggam hi lungmong lhamong a theina diu, na hung kit ni le sohpha, nangho jong na Pakaipa kipana lut tauvin, nati theina maicham gimnamtui chu dingin na khut thenga ka lhanpeh uvin ahi. O Pakai, tunia hung lhou jouse jong hiche insung nom, kipana, houtu houcham, chuteng le hiche insunga kona soma maicham ho hung potna, na lhachate vaikon vailhunna jong ahi a, amaho dia jong lungmon lhamonna le na Bible theng le na thu theng le houdan thenga thilpha tamtah tohdohna in mun lou mun hi dingin na khut thenga ka lhanpeh e. Hitiho jouse chu athisan thenga eina lhatdoh uva, i huhhing uva i hung pui kit diu Nazareth Jesu Christa min chun kahin lhandoh tan ahi. Amen. Tunia hiche thil loupi tahtah i bol ho, Minister pa kin hitin, tun Pu Hetdiken ham, koi ham tunia conduct la ding hon, aban ban cha in be pa jong le, hiche phat chun lan tin, Minister phat akichai ti. Amen. Tun houbung lama kona houlimna Hetdiken a konin na ngai u hite. Abana dingin haosate, chuteng le phat ong anom chen, koi jongle mipi ahung kikhom ho, phat ong hung kihong intin. Chujou chat chule, kipa thuseina in neipa a kon hung intin. Chujou chat chule, chadonna le kilhadohna dinga nei mang ko nam. Hetdiken pu in, taona in, chu tuni kimanchahna diu hin tin, tun Hetdiken pu houlim dingin phat ama kahin pe in ahi. Kipa ume, Pathen in eilungset uvin, tuni a hitobang in loupi tah te ho lut thei dinga Pathen in damna eipeh uva, Minister pu jong, ana kiminphahna pu Pastor jong, hilai kin a dinga in minphahna uva aman jong ngailutna neitah a, ahunga kinte ho eihin toh chaipeh thei tah jeh uvin, houbung mipi thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Chule, Manglun le Hanneo amani in kagel phah lou ben kiti le, hilai a in hitobang vetlom tah ho hi ahin sah hon a, hung khosan ding ngai kana kinep lou ahitan, ahinla phat le hun hung kitol in, amanin jong hiche khosung le houbung hi angai hon e ti hi kamu in, in hoitah ho ahin sah hon in, tuni in houbung mipi ho henga, houbung lamkai te ho, lang ahilou ahile mipi te ho hijongle, in te ho lutna i kikhop khom thei jiuvin, tabang ho hin boldoh Maolun le Hatneo chunga kipa thu kaseiyin, chule amani inkote jong le houbung mipite ho hin program hi utpi louvin umleu hen lolhing lou ding ahin. Houbung mipi nang khosung mi ho jong le hitia program ho hi i utpi uva lolhing tah kei ti jeh in, nabon chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin kagel a ahile, Pathen in, Pathen hi mi ahin boh teng ahile, phat sot lou kah jong kile jing thei ti hi imu uvin ahi. Hichun Maolun in kakitoh tabang in kakihou jeh in keini dinmun hin, ipi ham masanga DIC ana tol lai chu, chulai khanga abepa in dinga ana um lai chu kagel a ahile, tunia hitabang in ho hi hin tungdoh intin, hitabang hin cheng intin, kei chun in lut meimei ding tai, kahung ahin. Kahung lhun a kipat in insung furniture ho ahin tol lut ho kavet na ahile, kalung kati jong mo jat in. Insahna sanga chu tunia ahin tol lut sese mantam ja kit ding ahin. Chopi khat ibol a bol thei ho hi, Pathen phattheibohna chang lou ahile, chu hi iti bol ham ti hi kamu na ahile, hichun Pathen kathangvah in, hichun amani hin Pathen in phattheibohna ho ga ho ana pan tai. Pathen in phattheibohna ga ho mu thei na me ti hi kamu in, chu amani jong hin houbung a hin hung phal tah in na, chomkhat ana um sung jong hin atong ane ti hi ihe uvin. Chule eiho houbung a ding, khosung a ding le hung phal tah in, anei go hana ipi jong le, ichalou a pon la mi ahi jeh chun, houbung in jong amani chunga hin kipa thu hi a-in lutna hon chunga hin sangtah in kahin sei in. Tuni hin secretary pa toh hin kakini ho ja man hon lou hin, hijongle houbung mina jong hi, kei jong hi kahung lhun le program kipan jing tabang hin, keini hi abang la man he ui ti jin, abang la solchah in nei jin, tuni jong in he in sol, in sol in nei le, naote ho jouse kahin mapui a, in kahesah le, ahitai secretary pa toh jong kana kijet to man hon hin, hijongle ikipa nau ho Pathen anga iphon thei u chu, hiche chu houbung mipi hon kakipapi uve. Hitabang a pan nalah a, khosung le houbung jem hoi a nahung pan jing ding hi kakinep nau hi ti kahin phon nom jeh a kahung ding u ahin tin, mi na sei khel lam le ngaidam tin kasei nom sei tan ti kakipah e. Chun Lulun in, kapa Lun toh nami hon a nang hon ding ati ahi. Ama chu Lamka cheng te jong chun hung lhung in, in a che ding ahi kati le, angap lou khat hung tapon. Ken in la jing in kating. Lulun hi, Manglun hi, kakipapi na khat. Ama hi, a insung uva hi, aneo pen ahi in. Ahivangin, aneo pen ahi vangin, bebal hi anei. Hiche jeh hin vang anei ti kaphongdoh nom in tuni hin. Thil neocha hen lang, kipana hen lang, dan ahi jongle, ama hin mi hetsah chet chet jeh in. Kahung chen masat chun vengpi langa kana um in, chea chun chen ju hoitah in ahin choi in, ani hon in ahung hon in. Hung holdoh peh in, kei jong chulai chu Lamka um kahi. Midang khat hile, tua ka in uva hi aum um pi jing ding ahin, api pu in, abul ahi e. Mitmo mitthei thil chom ahi in, abul toh kijah matna, ase apha kijah to ti pa hi anei na hile. Amaho insunga hi, aneo pen ahi vangin, athusei la, alasah le adinmun ho hi, thokha kasa in, achunga kakipah in. Tuchung hin jong, hitabang in hi hin sanom dinga jong kaginchat lou ahi. Ama hin, a insah lai chun, ni tahsan mo behseh nei le, itai hi in hoi diuva kakisah ahi ati. Ale chang chun katahsan lai. Nang le nei hin hi, na um hon lou le, na um son hon pon, katahsan thei poi kana ti. Ahi, ipi ta jongle, hiche chu, kingailut jal uva kisei ahi jeng in na. Tubanin in hoitah na lamdoh hon a, ahi bangin na lungthim hon jong dettah in khosunga jong pan la hon in lang, houbung lang hen lang, khosung lang jongle, dettah in cheng hon in lang, lungmong tah in um hon in ti chu isei thei pen ahin, kipa um e ti val chu sei ding jong akihepoi. Ji khonung ma dinga chu, hoi jou a kipat, gal inei jou va khat na chu in hoi nei pen, in ahin ahung lhun kha pen ahi vang ahi, first a la ahi jeh chun. Mun dang a in lutna kachena hi chini kachoi ahi. Tuni chun kakigel le. Ji khonung ma dinga in hoi pen ahi jeh chun. Kipapi um behseh kati. Neocha khat hijongle akiching thei ding kichoi hen katin, bel neo khat kan choi in. Hichu, tu bana, isei ma bangin, kile a, kile jap jap hita louvin, hoitah in lungmong lhamong in, hiche hin khomun a hin pan la hon in lang, um hon in lang. Ipi jongle itohna lam jouse a hi Pathen toh ipankhom le, tahsa lam toh lam a hin akimolpho poi ti chu ihet soh kei u ahi jeh in, tuni in ahung khom khosung mi ho ahin, ji le vei a u le nao ahin, pastor pa ahin, tiva damsel a ikisuhto uva, Pathen min pan thei a kipa thu ho, midang mun dang in kana lhilonna boina chom chom toh jongle, eiho khosung in, in thah lamdohna le in khat kibena le, kipa thuseina maicham simna iman jeh uvin, avel in Pathen thangvah u hite. Chu kasei nom in tin, hichan chu kasei nom in tin, hiche tuibel hi neocha jongle tuibel ahi jeh in ha lum la o. Phat abanchan kilut in, koi tabang kipa thusei nom, ahung kikhom mipi a kona, aum a le phat, aum na hung kilut te. Kipa um e. Hiche khosung uva dinga in hitabang kisadoh. Kisadoh dinga kana gel lou ahi. Boi laitah a kholai uva menchep um chu kagel lai le. Kakipah lheh. Themkhat in bulpet leng. Boi laitah chun gamtin a ikithap gam tauve. Kei jong boi laitah chun vangset jin kana kisukha in, panthai in kana um e, insana. Chulaitah chu kei kalung aleng tai. Hilai chun kei ji khonung a kinungjot da ta ding ham ahilou le, ichenna gei ipute kom la kicheng ta ding ham ti hi lung kana gel thim in ahile. Nalai an bel ding kahe behseh in ahile. Ngamkholun hi tua iti mitmo vang hin. Ahile ba aja da ta. Iti mitmo vang hin. Ahung kholai leng in. Ngojang lungchom nagel lou be ding ikho inung tundoh teitei ding u ahi ati. Kei jong kagel lai le, anu le apa umlou toh, kapuna lheh. Hichun kei jong chu genthei tah in kahung nung in. Tolbu neocha khat kakihui in. Kahung pensah, alen diu khat kahin kisah kit le. Hiti chun aban aban in hung chal uvin. Tuni hin kagel pha lou be in Manglun le Hahhat in. Kei chun ja liling an sei in ama Manglun ipi in sevel bul chu chomkhat in dalha kit ding ham kati lang kigot dan chu kavet le kei jong kalung among lheh. Ajeh chu kei hilang veng hi ajong akam in. Kajan le kache le jong as Manglun teni hung chengdoh an lang in pang lah khat in mi hin vah un le pha ding kati hel in. Ahile tuhin kagel a ahile, keiho veng ding a ding jong hin, ikho a ding hin keiho veng jong hi in nom pen ahi ta kati ahi. Kakiletsah pi thim tai. Ajong tuhin kavet a ahile ahung nom tai. Ajeh chu insah inlhang kiti hi igenthei nen lang inop ni lou idel masa ahi. Atil chun lou a gih toh kabang ve het ve. Hichun Manglun le Hahhat chunga jong chun kakipana kahin phong in ahi. Chule Manglun hi aneo lai kagel a le in le lou hitabang a kibol le ang kana ginchat le. Akia ke tho ahi. Hichepa hi apa in nangin nai ti le, nei nao mei khun a be ding ham ati le. Insunga hoiya ba ken mei kati ding ham ati tah ba ahi tuhin. A in hi mei tina lou am van kibol doh hi kakipapi lheh in. Hichun. Ama hi tuhin kei jong kalung among lheh in. Ajeh chu insunga, khosunga hi in hoitah kholin sa hi, eikicheng hijongle khosung choi chu. Khosunga dinga jong kipa um a um ahi. Ahilouleh khetkhoa iche a jongle in hoi khat imu a le kadei hiche ho khu hi ti hi jana khat kinei teitei ahi. Ahilouleh kei tila haosate in jong chu kana kijachatpi gei ahi. Asahdoh ding chu kangahlel kei ahi. Ahin sahdoh chu jong kakipah lheh ahi. Tila chu haosate in ta kikhou le mi toh thum kilho vang ding ham cha chu kikicha kei dan. Chuchu hi nai le, tuhin kitomtom jongle hin kivang lou ding kadam ta nai le, kakipapi lheh ahi. Hichun, Manglun in tua in hoitah ahin sai kavet a le, a in ning in kahoi kavet le, juchate dinga jong lungmon um tah kavet. Alunlut hi koiman ima lo talou. Hia chu juchate jong lungmong lheh tauvin. Hia chu Koitot le Mang chu lungmong a hung um lhon lou va le, juchate hung cheng tah ba ding ahi. Hia chu nangni jong lungmong tah in hung um lhon in lang, insah inlhang a dinga jong kipa um tah ahi. Hichun kho le veng jong nachoi hoi hon in, ahilouleh insah inlhang a dingin jong anom e. Houbung sanga dingin jong kipa um e ti chu chomcha kahoulimna kahin seina chu chan chu tante. Kipa um behseh in, hiti ji khonung a hitabang in pha lamdoh thei a eikoi pau, Pau Pathen amasapen in thangvahna ipeuvin ahi. Tun adang sei ding kahepon, kasei nom penpen chu Lenjon Pastor pan ijakai seisoh kei tai. Manglun le Hatneo in tahi nagel lhon dinga kadeisah le Pathen deisah dinga kilom kagel chu adang um tapon. Nomtah in nakisah u ahi. Asunga nomtah in nachen lhon a, naji nachate toh Pathen nakihou diu hi pi pentah ahi, poimo pentah ahi ti dinpen a nagel lou ding kanom ahi. Ajeh chu, injouvin Pastor pun asim in, insa chu Pakai a pan lou le. Chuna, chubanga chu, tuna asung nomtah a sem sung uva nomtah a chen diu chu, chate toh, jite toh chen khom diu ahi. Ahi dehset in tun nangni hi, chapang neocha cha neina, chapang hin sim neina hon. Hijeh chun ahithei le, chate mitmu a Pathen thua kijana tah a, nangni nupa kah a jong chule, chate hon ahin vet thei a, kanu kapan hitabanga Pathen ahou e. Chule kanu kapan hitin abol e. Hitin Pathen ahou e. Hitia Pathen hou ding ahi ti asei ho ajui theina dingin tunin naote nin thuchih in, aipi, aikho, apikho, asia che le note ache ti banga. Tahi chate hon, nangni nahin vet diu ahi. Nangni chon chon a hung chon ding ahi. Hiche a chu tu neocha cha ahi hon a pat na, lesson napeh hon a. Nangni chon dan le, nahin dan hon a. Chate hon ahin vet jui thei a. Lekha sim lam hihen lang, Pathen hou lam hihen lang, inchen khosah lam hijongle, phatecha ahin jui theina dinga amasapen tah a nangni kilungtoh tah a maicham nasem hon a, chapang hon apui hon ding ti themchat kasei nom hon ding doh kahin, Pathen in hichan chan a eipui uva, nomtah a sahdoh uva, koima sahdoh kha lou, tuna atahbeh sei dinga. Injouvin Pastor pan sei le, eiho a dinga khun lhung chu akalval um lou ahi. Che ho chu kolte vaite a bun eihon. Tu khonung in alou thei lou in pha pha lou chun anei u in kisah u ahi. Eiho a chu khun lhung ahi bou. Tun den nei in sa hon. Apha lheh jing, noi langa jong, chung langa jong. Hiche chun sunga hi nomtah a Pathen nakihou na. Lungleng lou hela, ken themkhat kahin seibe kit tare. Hilai a hi building isah soh kei diu. Naga ho hilai building khat chet di chu kati ho. Eiho pi hin. Ami jousen Lamka langa ilung koi. Hiche kei kadat mo. Lamka lang chu lhai dih lou chu. Hiva kona kilometer ijat chal be talou ding chu. Hiva lungmong tah a chen uva le. Atahbeh ngona chu, asa den u jingkah a, gakila a, jing an mel kikihon chu. Alou vohsa ngai chu, alou vohsa, jing an mel kila thei chu. Chutia le pi chu, inei kho kho ngai vang. Hilai a phatecha kihol tah chen ding, ikho u chu, igam u chu. Hiche phatecha, ithing u iu jong, kilungset ding phatecha, kivat uva. Che hostel gam anei hi. Amau gu hi pun, eiho jouse a ding ahin jeh chun mei jong mo hal hal lou ding, mei jong iven ding u. Ajeh chu gamga kinoi chu a, hing hi jeh uva chu. Hita chu pan ilah uva le. Hostel ding ang pha, eiho ding ang pha. Hijeh chun ka ngaito kum hijat, achesa kum hijat na, holai kivah uva, mipi a, ani kihol uva, ani uva. Hicha chate, jite in uva. Tun jong, phatechan gel u tin, ilunglen lou diu. Lungmong tah a chen diu. School jong phatecha kiphuchat uva. Ichate u neocha cha uva, isei sa uva ban le. Khulanga sol uva le. Isum u siam in tin, BA, MA an sim nei u cha, ikikoi kim ba, khulanga iman diuvin kati nom e. Tu neocha cha BA, MA phalou laiya sim lou si, ipai chi ka na kai le ka it behseh. Hiche khantouna hi pun thah na jo hi ti kagel in. Hichun, phatechan, innei teni pun, ibonchauva, hiche hetthem uva. Lamka cheng bang banga kingaito diu ngai. Ajeh chu kei Naga gam a hung cheng kahin, Naga ten leiset manlut, ahiloule gam manlut, ahet bangin ken kahe. Hijeh chun tunin, hiche kah a kilometer lhomcha hi, hijeh a chu, Lamka ngaicha lou hi la lai, Lamka ngai kisem diu ahi, lungmong tah a chen diu ahi ti, ampat kahin seibe na chu hichan chu hin tin, kakipah e, chan chu hitante. Tun phat abancha lut tin, inneipa a kona kipa thuseina ana ngai lou tin, aman phat ana kipo chai chai le, Head Deacon pu in, chadon khomna ding taona hin nei tin, chu phat lo chai mang hi te. Hitabang phat lemchang tah a eipeh Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Tuni nikho hi in thah ilemdoh uva kakipana sangin, tuni kin a dinga eihung u ho, Pastor pu ahin, houbung lamkai ho ahin, chuteng tah le, loi le pai ahin, houbung mi, khosung mite ho, pate ho jouse jal in, in thah khat isahdoh sang uvin nangho neihung um hi kakipah joi ti hi amasatah a kahin seidoh nom hi intin. Tampi jong hin seipong kating. Ikipana hi isei a le, akichai thei ji poi, sei ding tamtah um ji ahi. Adeh in tuni in, hitabang, tuni nikho a hi, kei jeng in jong ahilou ahile, mihem, lungthim ahilou, lunggel in jong hitabang in le lou jong kilem inte ti jong kagelna a jong apang poi. Gel jong kagel pha poi. Hijongle, ahile, hitabang dinmun a kakilhun thei kit chu kagel Pathen in. Mihem in igel phah lou vang eipui khat hidem ti hi, Pathen thangvahna kapen. Pathen jal ahi bouvin. Mi jousen sum le pai jong ahol cheh in, ihol cheh uvin, itong cheh uvin, koima athase jong umpon, sum le pai ihol cheh u ahi, hijongle, Pathen malsomna ahi ti hi tunia kaga seidoh nom thu ahi. Ahipi jongle tuni in, kakipana khamkham lhon in, ka inneipi toh, kipa thilpeh themkhat hin bol lhon ing kating. Adang tampi jong hin seida tang kating, hiche chu hung hi jeng intin. Ahipi jongle amasapen pen a dingin tuni nikho a, kin thempu a eihung panpi u Pastor pu, aman eihin lendohpeh uvin tin, hiche pon lhap khat cha hijongle. Tuni kinte ho melchihna hetjingna ding hitan tin, kipana jal in. Abanin, Jikhunom houbung head deacon pa, aman jong eihin lendohpeh uvin tin. Chukit le tu abanin, kho le veng haosa kithi a poi a poimo ahi na. License um lou le in jong kisa ngam lou. Lai license um nia chu kisa u ahi. Ahi chia chu ipi jong le, ka chenna ahilou le, khotol haosa te, vaihom te, amaho chunga jong ka kipah e, ka kipah vetsahna in. Chipon ve hi haosapi in, vaipa mi jong le. Ahung hung kipe bou hi. Tin, tuin. Mongleiphai a kona hung kalsongna. Mongleiphai haosapi le haosapu mai thu themcha khat ga sei ta ding. Mani kimopi nai dan. Mani hin eikhohsah mama jing. Itiem khat koima, itiem khat mi koima chan ngai ma da ding hin na, itiem khat kisei le. Ka inkote sang eikhohsah jo. Takhan khua hilou le, Pindol a ka pi le ka pu ahi vangin. Ka lunggel, ka genthei ni hen lang, ka asat ni hen lang, ka neh ni hen lang, ka ngol ni hen lang, ka lungkham ni jong, ka lunggel seina ngaina ka nei ahin. Ka guina jousea tuni chan gei thon khalou. Kei kimu neusea mani nupa kimu. Hichun eingailu mama lhonin, amani eikhohsah mama lhonin. Hiche kiu jong chu hilou, athil pha bol hen ka chunga jong chim dih hen lou, tunia. Mipi hon cha le neh thei don diu ho jong eihin pohdoh pi lhon nalai in, amani jal jong ka kipah in Pathen ka thangvah in. Ipi jong le, amani hung phal tah pan an lah na han, jih jong hi dih pon tin jong le tuni nikho hi, chi insunga dinga, Friend Me Cottage a dinga, thusim a dinga, nikho poimo khat ahi jeh chun hiche nikho melchihna dingin, ding kati, ka pi le ka pu jong hung dingdoh lhon tin. Ahoilou a jong le nan sei thei. Amen. Amen. Damsel vet la wan sikia ji kunum te. Abanin, tuchung hi kei a dinga hi kin masapen ti ding ahi. Ahilou le, insung, inpi a kona hung kin chondohna hi tu ding hi ka kin masapen ahi. Kin masapen ahi, melchihna jong hin tin. Ahi ti jong le keiho le keiho hung kipe veng kati na. Ahi chuna ding chun insunga ka benu le ka bepa ma hi hung dingdoh hin tin langa. Abun neocha cha jong chu lungsan kipa um inte. Chu lou teng le tubulpa Haoneo hi in, Neikim ahi in. Nang man na ma. Ngai le lo. Haoneo. Ha? Abanin tubul, insunga, chi insunga dinga tubul a kanei. Tupa Haoneo. Kasei kha lou, kaman kha lou, ei, kakijapi. Ei, pi jong seilou thei, seilou thei lou lai ta na. Neikim. Ama chu ve. Anu long. Chuchu ahin, adin kakipah mong mong e, tuni, tuchung kin hi adin kei jong in a jong ka um man pon, tuni kin jing in jong, in a, in lut ding ta, in a kium nailou, pastor pa jong eisang masa jo nalai. Ahile, ajo ni hadi kan pan jong eisang, ka le, he ui, tin, chapang bol in bol a ti chun chon a jo a chu. Ahi ti kong che kibou in, akimitmo na, kilhahsamna tampi ti ho hi. Insung mite ho ahin. Ibonchauva hitia them them a ning nia neihin panpi u le tunia kajum lou jeh a chu. Iboncha chunga kakipana kahin phon in tin. Pe dinga kilom ngan chang thilpeh, pe ding ngan chang ahin. Ahijongle, tunia ponsil chang lou, adang ho chang lou, si chun chara, chara ni thei kan pe thei tai. Sui ni don vai ni ni va. Ahi thei thei na, tini kisa deu hitan tin na. Ahi pi jongle, hung nailou na. Chukit le kakipah in, kaginchat pha lou, kagel pha lou pen, nupi ho, nute ho. Insunga hung valut lou ti chu, koima cha na khut kiuvin nung, ipi a kit le chini tamtah nung koi kit le kakipah e. Adia lama chini hi thupi tah ahipoi, nei ngailut nau, nei khohsah nau jal a chu nahin choi u ahi ti chu. Mi jouse, mi bonchauvin, koima jouse, akoi akoi. Nei kipapi soh kei uvin, kakipah e, ti chu. Avela kahin sei kit in tin. Hiche la kilom pi. Kahin sei chom jong nungin na, kahin sei khel, sei val um jong le kingaidam u tin kipana jal a, tuni nikho te ho, kini neina te ho, kakipana jal a na, kahin gon han ho in tin, sei khel le kingaidam u te, kakipah e. Phat chaina toh, charon na ding ho taona ana nei u te. Nabonchauvin, ana kiging uvin lang keima, oging hung pang taona ana nei u te. Ngailutna dimset hing jing ka Pathen Hepa, nalungsetna kidang tah neichan uva, tunia jong hitobang hun hoi, phat hoi te ho neipeh uva, ka program ho, apat apat a, boina asatna umlouva, chunglam a nasemsa gol le mei a kona jong boina umlouva damsel a, boina umlouva, phat te ho kachai thei tah jeh uvin, Hallelujah tin namin loupi kathangvah uvin ahi. Hepa, mihem kahiuvin, kahung kikhop khom teng uleh, neilou donlou thei kahipouvin. Hijeh chun neh ding, don ding kahin kisem ho, inneiten, chule noilanga um, hiche insunga dinga mipu te hon, tunia neh ding, ahilouleh don ding ahin tohdoh ho, Pakai, ahin gong ho, ahin om ho, meisa lah a, ahilouleh tuisa lah a, nangman nahin vendoh a, don thei kahin kisoh thei tah jeh uvin kipa thu seiyin namin kathangvah in ahi. Hiche jouse jong nangman nasuhtheng sa jongle, anei jouse, don jouse kihon damna, phatna kanehdoh thei ni, kadondoh thei ni diuvin, nangman phatthei neiboh kit uvin tin nakhut a kahin lhan joh kit un ahi. Nalungsetna kachan uva, phat ho, hun ho kachai thei jeh uva phatna kipa thu seiya, hijeh a chu ihingpu Jesu namin a kathum u ahi. Pakai Pathen ka Lallun e, masanga pat eipui. Ima hilou neidomsang in, hichan chan a neipui. Khatvei kom le neipuihui da, hethem lou hijongle, na phatna ho kei a dingin pon bangin neisilpi. Neipuihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na phatna ho ka gel jite, gel in alhing jou poi. Ipi kahi akidang e, hichan chan a neipui. Ka kipah e, O ka Pathen, neipuihuina jal in. Khatvei vei le hahsatna ho eihin suhboi jin, khatvei vei le lam hahsa a lhahsamna neibol jin, na khut hat in eipui jin, lhasam louvin eipui. Hichan geiya neipuihui hi, na phatna jal ahi. Neipuihui dan ka ngaito in, aloupi tange. Na Na phatna ho ka gel jing te, gelin alhing jou poi. Ipi ka him akidang e, hichan chan na nei poi. Ka kipah e, o ka Pathen, nei puihuina jal in.